Phungka hamza tono no hanggai sangtini asri sri basalai kaisa samung sekon sia khlai rina ni bagai phailai mani obo hanggai sini parani main road jesa jaga thana bo seng yangtui laina nang amo khaita sini ekdom nangkuk mani obo no sini kaisa lama baja thangna hinde agoli thangna hinde je jaga thangna hinde seng yangtui no mo phailai jo hingke abono aro kaisa belai khai problem ang tongmani lama ono rok nukman khana pitch lama ose ha kalai ekdom sindilei tongkha ikono rok nukman khana yangtui bike gari thangna hingkai belai kosto kai ma thanglaio swakango hingkai yangtui tebo lama kwrwing tongmani harpek mamang tabo khai ekdom bathapang thangka amo khaita hingkai amo khai kisa samung rokno seng khlai rewi malai khai pal khaita saisong kunui bo khlai ri mano hingke onek somoi seng sarkar no mang nasinglai tongo kintu amo khai sikon mokon samung obo seng parani borok bo khoroksa kunui hingke se o samung rokno seng khlai ri mano ta hingke abono seng onek somoi khlai laya seng sarkar ni samung hanoi ma tonglai ta hingkai sini himnani sengno khlai mankhai belai saya deba sarkar bufro khaino samung bufro khaino hingke o kisa sani bagai seng abo khai khlai tongkhai sini bagai no belai saya oro yangtui serai school o tlang laio hingke onek somoi accident nangmano tabuk to watani jora hingke tebo phele ha ekdom sindilengui tongo amo khaita sudo sini oro simi obo kwbangma jaga no seng amo khai khlai tonglaio sarkar ni samung amo khai rok hanlai ta hingke kebono to dos khaya hingke amo khai sikon mokon samung sini para gana gini ni sini nog gana gini ni hingke abo sini samung haino haya deba aboni bagai seng obo hai rokno khlai leimangkhai mane social work bongtoi tei sini nini ani jotoni no kaham ta ani simi kaham nini simi kaham hamya amo khaya lama hingkai seng jotoni bagai no public ni bagai joto borok ni bagai hingke jotono lama nango thangna himna nango hingke jotono abo hai uansuk lai khlai mangkhai ba seng no develop bungnai kebo wngya sini kami no develop bungnai seng no thangna phainani subida wngnai hamnai chanai abo khaita yang ni no swkangma tanai ta upis naila pis sudo sorok rimani chaya kisa kak thango eda ekdom patla para rogo lama kukma abo haike sonam laikhebo 2 number ke sonam laio hingke sini bagai no loss sarni bagai ba sini tipra sarok ni bagai no loss sungta hingke abo saibo lab kwrwi abo je politics tongnai rok borok no uansukna nango ta sini kami rok ni bagai sini lama rok ni bagai borok no kaham khai khlai rekheba uansukai ba sini tipra sadokani bagai hamlaita hingke seng public rok jorao horang tui sabo se nangya hingka hingke khomota tongnai rok borok no uansukna nango ta mo bale bango se oro onek sarabai thangka ta hepono seng kosalai khlai klangnai je yangtui tongmani kisa tabuk tesa war thangkai tesa yangtui thangtogya deba paikha last amano finishing sek kwbangma tanai rekhanai de
Tebo ke blab blab ke thangka. Wara tebo kostong ka kesara. Gari thang mane hatai deng tongo. Tebo ke tan thoka. Ini sang pasta kasa rogo. Start khai kena samong. Tebo saros hoita engka. 1.5 ঘন্টা খাই নাংথাং অরসে ओमफ्राय সকলে টানাই বা জরা সবাই হায়াদবা যতনে সামং তংবাই হকাবা হেপনা জরা তো যতনে কেসেপ ओमफ्राय পাবলিক হিনা থাংনা নাঙো যতনে হিনা থাংনা নাঙো হবনা সিনি সামং নেনে আনি সামং নেনে লামানো বসং sabma khainai ta lama na langma nai sajai adaba lama kari khai kono kore kon jaga thangai mai na ya lama hangkai belai important ta ba paikha ya ka blab blab thangsu hina sakha blab blab thangsu hey paikha finishing yang kaya sa kosto nang ya wara te kosto ba complete khai mang kha belai khai aram nang kha samang khai paikha tana paikha adi basek kabang ma samang khai rekha boki satan kha te ang mangno tan ma kha 70% hai nang 30% khai kina na nge phunga siri nge leng ya phan mano te bosak boka hamang ota nge tese kolam te angkho ka aram nang ota gabon koinai phaidi sengo mo hai social work no hamchenai samoro khlaiman khai sini bagino ka hamta onek somai lama sini bufang rok klai tongo watei jora nge imtem harok ka khlai thango nge amtei rogo seng sarkar no simi naiyawi seng koyekjon basai bo khlai re mano sini kami gana rogo hangkai highway rogo to abo alada nge sini bagino nini ani bagi jotoni bagi ka hamta khlai re mankha nge sarkar no simi nasigei tongyawi sarkar bufru khaikya nge kasarogo accident rok mangai thangnamla nini ani nokni bororok no ngai mano aboni bagai ro hairok belai nangota kebno to khaide hinai saya tam khai khlaiman khai belai sao hamar kokse hu kasar ro khai belai hatait ni bagai haipana mo tabo wate wa khana sujak ting thang sine